Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat. Mah, Sus maso'. Abâli bilâ kakè, Sus? Ghi' buru rèya, Mat. Mè' langsung maso'. Tako' èponggâ bân Ustad, Mat. Dul, tako' èponggâ, Dul. Ta' engko' bân kakè mon dâ' bân aliran wong tandhâs kèya, Dul. Bânnè.